paghapot. Daining pagbabawal sa paghapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga niyan hapot naan? Ngunyan, uya ang hapot. Consuelo man ini na negosyo sa tuya, ano? Ini mga tugang na pugo. Bako ang pugo so bunay napigo ko dyan sa 3rd District Canalbay. Ini na Philippine Offshore Gaming, ano yan? Operators. Yan pala mga tugang blacklisted sa China. Uy, Angel. Wara ka naglalaog ni. Oy, kuan mo daw tabi. Patinsa na ko mga tugang. May pigahalat kaya kong apo. Ki naglalaog. Kuan mo daw tabi. Priga daw tabi si Angel kuan. Ano ini oh. Priga daw tabi. Charge si Angel sa kuya. Charge. May problema kita. Pati pala naan sa technical mi. Dahil man nagdadangog ako. May problema. Okay. Good morning, Pilipinas. Mga Bicolano, saan man napartikan mundo. Kumusta po kamo gabos? Kami po nagapaabot girari nin pangamusta. Mga tugang sa lambang miyembro kan bilog na pamilya hagan po kitang alas 9 nin pag-aaga. Didi po mga tugang sa DZGB. Ngunyan pong aldaw nin Miyerkules, fet sa 12 na kan Oktobre. Happy Fiesta po sa mga taga Legazpi. Kaso hapon nag-attender kami ki meeting kan Fiesta Committee. Nag-attender kami kaso hapon kan meeting kan Fiesta Committee. Halos nakalatag na mga tugang ang mga aktibidades kan Fiesta. So ang mamisa palan po sa Fiesta kan Legazpi, iyo po si Bishop Joel Bailon. Bishop Joel Bailon. Ang apod tabi Pontifical Concelebrated Mass. Yan. Alas 9 nin aga tabi Mr. Chief Technician Ramir Tanay ang misa sa petsa 23. Ang 23 palang Domingo adi. Ang kapistahan Lunes adi, di ba? Bispera 23. Ang kapistahan 24 Lunes. Yan. Alas 9 din aga. Bilang tradisyon mga tugang kang DCGB, asin party po kan sa moyang natudan dahil lang po ta ang 24, iyon po ang founding anniversary, 64th founding anniversary mga tugang kang DCGB. Ang misa pong iyan, dyan po sa parokya ni San Rafael, live po iyan digdi sa DCGB. Kada piyesta. Digdi po mga tugang sa Legazpi City. Okay? So yan tabi ang kwanta, yan tabi ang madadangulin do digdi. Buda pagkahapon, igwapa ki saropang concelebrated mass, inundraman po sa, ano nga na po kan, secondary, patroness of Saint Rafael Parish. Ito pong piyesta po kan Our Lady of Fatima. So yan tabi mga tugang 9 o'clock ang mga misang iyan book asin po live sa radyo. Yan po na piyesta mismo mga tugang ni ni San Rafael Archangel. Dili po sa tuyang syudad Buda. May mga nakapila palan tabi na mga aktibidades, mga tugang ngunyan aldaw, sa sinabi ng fiesta,
Kasabay po iyan mga tugang kan kuan ano, kasabay po iyan. Kasabay po iyan kan samuya tabi na pag-cover diyan. Siring po sa maritime procession, ano? May schedule tabi na maritime procession. Next week iyan, mga tugang bago tabi magabot an ano yan, an fiesta. Buda po sa pizza 15 kan sa Sabado kan Oktubre, gigibuhon tabi ang karasalan sa parokya ni San Rafael. Iyan po, pinag-organisar mga tugang kan DCGB sa pagikang programang Usapang Familia. Tabi, ano, igwaki halo gari 47, dapadis, mga tugang nakakasalon, dyan po sa parokya ni San Rafael, alauna po ang hapon. Gari alauna po sa hapon, kaiyan, mga tugang na ano yan na kasal na yan. Kaya po pagkatapos kaiyan may sibog kita diyan sa reception hall. Piga finalize pangunyan sa reception, ano. Sarupuan sa mga obheto na may pakasalta mga tugang sa mga mag-aragom-agom na haloy na pong day pa nabibindisyonin ng kasal, pero mga tugang nag-iribahan na po sinda sa halos 5 taon na po mga tugang paitaas. Okay? Sabi nga ni Karasalan San Rafael, ika na talaga. Yes, nata jing sa iling mo jing. May iba pa daw ka jing. Ika na talaga, kaya nga ni ika na ta. Pinakasalan mo, di ba? Sinaruan mo. Oh. Tapos mga tugang sinaruan mo kinahalabig na tao, nagdesisyon ka ngunya, nadaraw dyan sa simbahan. Kaya, ika na talaga. Yes, di ba? Ika na talaga ang, ano yan, ang papakasalan. Iya po, mas wedding yan, mga tugang, salamaton tabi kay Father Maui. Mga tugang an kura paroko, dyan po sa parokya ni San Rafael. Ano piga para pagpak mo tabi, Derek Edwin? Piga para kon mo naman si Ramir, chief technician, iyan naman. Kaya para pa kon mo naman kan mga murawas wedding mong iyan naman na. Iya po. Sa Sabado iyan, ano Sabi mo, pinakasalan mo? Kaya nga, pinakasalan mo na, ika na talaga. Sabi mo, sinaruan? Pinakasalan siya na. Dakol naman actually. Gapon. Arin. Iyo, may coverage ito. Permi na. Ay, siyempre. Permi na. Oh, dapat siya ka naman permi. So, honeymoon sir, pwede. Ayo. Mga sarawayo na mga pag-iribag ini na. Iyo po. Ayan tabi Sa Sabado iyan, mga tugang tabi, yan po ang kaano yan. May salamat sa mga sponsors tabi. Kasabay pa lang dyan sa Paris Pastoral Council. Kan parokya po ni San Rafael. Buda nakauron mi man si New Blossoms Catering. Yan. Si Brad Manny, maray na aga tabi. Diyan sa saimo sa New Blossoms Catering. Thank you Brad Manny. Buda tabi sa Casablanca, management kan Casablanca. Yan. Salamato na maray. Tabi sa Indo, sa tiwala sa DCGB. Nya. Mapot ka, ano daw ngayarian? Baka may nagdadangog dyan na medyo mayaman. Anong yaran may tabang mi dyan? Tapos siyempre ano yan may tabang mi dyan, Ray? Tapos siyempre may gasto man talaga kami dyan. Igaman kaming gasto. Sa ano yan, sa reception kang kasal. Talang man na, pagasto sunta ini na mga kwana ini mga tugang na mga tawong ini, na pinakasalta. Ano manyarian may tabang me? Maray manahapot kayo ng texter tang ini. Ano man ngayari ang maitabang me? Ano sinabi ni Noel? Garing ngaya, ninong ka kan mga ikakasalta, kung ninong ka mapakasal man tabi ako. Sarawayon ka amigo na,
Di man tabi piga-up, di man tabi pwede so piga-apod na mas, ano po ka anak ninong? Gari mas. Saro ang ninong, gabos mo ito inaanak. Di man ito pigutugutan mo niyan tabi dyan sa San Juan. Gari, ang requirement tabi, Noel, sarong ninong, sarong ninang sa mga ikakasal. Yan. Iya po. Pero tabi ako, di man talaga ako nagatanggap na ki ninong-ninang, pagbagiging ninong ta. Dakulo na, dahil ko naman nagkakaras si kaso. Pero po, unang sabi kang texter, ano yan, may tabang? Ay, ni man sa napon madalion dyan, ha? Unang madalion. Actually, may expenses man talaga. Pero ikaw kaming mga amigo na nagtarauman, di ba? Nagtarauman na ngaya. Nag-contribute mga tugang para sa gasto. O kung gusto nyo tumabang, uni po ang pwedeng i-question ko sa Indo. Ano yan? Gusto pwede ka mo mag-sponsor? Ang gasto mitabi kada sarong tao sa ikakasal, ang budget mga nasa 200 pesos. 150 to 200 pesos. 150 to 200. Gibunta na sa ng 150, nga na kami naman so mahipno mga tugang kanso kulang. Actually, kuan man talaga. Pero kung gusto na magtabang, di man tabi ki problema. Di ba gusto na magtabang? Di man ki problema tabi. Unang question ko. Pwede po ka muna mag-sponsor. Yes, sige daw. Kuan na baka una so actually ang original prices kang suduman sa catering sa kuan duman tabi sa reception. Mga nasa 150, mga 200 to 250. Kundi, send po, 150 na sana. Baka yung Jing, 150 na sana per head. Duman na lang kamo, tabi sa ikakasal. Pwede yan, pwede man yan na. Pwede. Unit tabing nag-text sa tuya, bura sa nagdadangog yan, kung may surusubra mananggad ka mo, tabing nag-explicar sa nako, nabuhayan ako kay isip. De, seryoso. Pero kung gusto po nindo, pwede po ka muna mag-sponsor sa mga ikakasal. Lubang may sponsor ka ngayon ki tangkada saro kayang pamilya, ang kairiba niya, anong sindagabos kada sarong pamilya. Kasabay na sa ninong-ninang. Diba? Kung gusto nindo, may surusubra ka mo diyabi na kwar, gusto niyo magpaugma, mag-sponsor po kamo sa food, ngaya alimbawa, di ba? Paano? Compute na sa ngaya sa 150 na lang per head. Di ba? Arog na lang kaya. Pero tabi, actually, pero dakula po sa expenses me. Dakula tabi. Dahil ko naman tabi, pwedeng itaram sa ino. Masupog man duman sa mga ikakasal. Pero actually po, dakula. Iya po, dakula. Kaya, ini kaugmahan mi man tabi na ma-share sa mga ikakasal tabi ang satuyang pagtiripon tabi sa pizza 15 kan Oktubre. Iya po, di man po yan sa muya maski dakula o salit ang gasto. Ang importante tabi, matawanan sindaki bendisyon nin kasal. Yan. Okay? Bantayan Angel, bantayan mo tabi charge so kwanta sa mayon sa Zoom, makayao na tabi Makayao na. Di ba? Importante tabi, may bendisyon mga tugang kingasal. Pero kung gusto nindo na mag-contribute, tayo man problema, magtawa ka mong 500, 1,000, 100 pesos. Tayo man na problema. Kung gusto pa nindo mag-donate, tabig di po kamo sa DCGB ta. Irigalo tatabi duman sa mga ikakasal. Iya po. Yun na sana po yan. Tabian gigibuhon ta, ha? Okay? Yan tabi. Mga tugang an sa tuya na simbag duman sa hapot kan sa tuyang texter. Kung an may tabang mo, ito po ang suggestion ko. Ito po ang sa kuyang suggestion kung ang hapot mo, kung anon itabang mo. Yan. Okay? O bueno. Mga tugang, alas 8:57, 55 pang oras sa Pilipinas. May kakaurunong kitang ngunyan. Ini, pag nadagong din doon, midbid ini kan mga nagtarapos yan po sa Divine Word College of Legazpi.
Siya mga tugang nagitabi na ano yan, AGM for engineering. Aramin do ang pigapon na Manila International Airport Authority. Mga tugang dyan, siya pasaro sa mga halangkaw na official tabi ni kang Manila International Airport Authority. Yan. Kaya lang po, nag-retire naman siya. Nag-retire na siya. Pakalipas mga more or less 40 taon na serbisyo po mga tugang sa aeropuerto. Grabe adi. Kaya ang sayang expertise, mga tugang, dahil mo na tabi matawadan, ang sayang experience sa pagmamanihar nin saro na aeropuerto, dahil mo na tabi mga tugang matatawadan. Kaya lang, may gwening nakikigsakan mga bareta, Jing. Kaya nga gusto kong karoon mo niya nagay nita. May nagluwas na mga public service na may piga-anunsyar na gadana. Nagkataon Junior, Mr. Chief Technician Ramir Tanay, nadakulo, malaigwa siyang kaparihong pangaran. Igwa siyang kaparihong. Nagkakirigig sa pamilya niya. Si Mrs. niya, pigo condolence pati kan mga kapit-pitinda. Siya pala may kaparihong pangaran. Nagkaiba lang mga tugang sa middle name. Nya tananon sa public service, Jing. Inapudan nga tabi nga na ini nga yang tawong ini nga gadana ang bangkay nga nagapatindi sa. Dahil kidetalye kung dahil man sinabi so complete name na middle name niya buda kung junior o senior o kung ano aw ano ka iya. Si Mrs. niya pigparaterex condolence nga tabi madi condolence nga. Ano nga? Gana pa niya sa gumo. Ini po mga tugang na lalaki, nakaurong ko na ikang inot, Engineer Ricardo Medalla Jr. Yan. Bidbid po siya sa apo na Engineer Rick. Ngunyan, kan mag-retire po siya sa Manila International Airport Authority, sa MIA, iga po siya nin mga consultancy. Ta siyempre, sa kahaluyan mo na, Jingbo, eksperto ka sa arog ka na bagay, sa kahaluyan mo na, talaga, pag nag-retire ka, igwa ng makuratabi sa imo, mga tugang na mga konsultant, tan sa imong kaaraman, magagamit para po mga tugang sa karahayan at sin improvement nin sarong proyekto. In fact, consultant ini sa sarong dakulang airport. Napigukonstruher dyan mga tugang sa Bulacan. Dakula undang airport ini. Todod, tahipot ko daw sa kung kumusta ang progress kay nita. Imagine iyan na airport nan, garo, pinakadakula siya sa Asia o Southeast Asia na pinagigibo. Nagari gusto tabing idiklag ang traffic kan aeroplano digdi sa may National Ninoy Aquino International Airport. Kaya nagustuhan ang sa iyang serbisyo mga tugang duman sa Manila International Airport Authority habang iyang pa siya duman. Siguro, siyempre baga, pag nagkuha kang konsultant, iba-background check mo lang sa iyang abilidad. Kinuha siyang konsultant. Mga tugang. Pero, gusto ko siyang kaurunon bayasumta. Gusto tang ipahiling sa mga amigo niya, buda mga paradangog, buda mga barkada niya, na siya po mga tugang buhay na buhay pa. Di ba? Siya po mga tugang buhay na buhay pa. Engineer Rick Medalla Jr. o Ricardo Medalla Jr. Engineer, good morning, Tabi. Welcome po sa DCGB. Yes, good morning, Henry. At maray na aldaw sa gapos na nagdadangog dyan sa Legazpi at sa whole Bicol region, Region 5. Aniuna ko sa Manila. Opo. At ito yung ani ini na malinawan tatad bakit man ako gadan buhay na buhay ako ngunyan. Ito nagtatarama ko ngunyan sa live na live. Live in kicking. Sige na, Tabi Engineer. Na paano po ito
ika pa rin, may kapareho kang pangaran. Buda, nagkaiba lang ka mo sa middle initial. Pwede po ma-explain sa listeners ta po kung napano ito ta. Na-announce ng GAD. So, kapareho kang pangaran mo, tabi. Tungkol sa Okay. gadan. Go ahead po. Tiring kayo niyan, istorya kayo ni Tabi Henry. Aha. So, ama ko, ang ngaran, Ricardo Millena Medalla Senior. Oo. Tapos, may tugang ito na Eusebio Millena Medalla na naka-star sa Balaguer, Daraga Albay. Opo. So saro kay itong aki na Eusebio rin ang ngaran, junior niya, iyo ini an ama kan nagadan na Ricardo Campos Medalla. Aha. So ining Ricardo Medalla ini, ang palayaw ka ini, kumbaga sa ang nickname is Carding. So ako nung sa dayot pa man, ang pigapod sa kuya sarong kan mga magurang ko, Carding. Kasi pinangaki kan ama, kanina niya, na Carding so palayaw, kasi pinangaran ini sa ama ko dahil so ama ka ito, medyo pasaway. Kaya sabi niya, para maging mabuot na si supapa ko sa iya, sa pinsan ko, first cousin ko, Opo. ginaranan kay Ricardo din. Medalya Ayun. so apelyido, siyempre, medalya so ama. Pero so nanay, so ina niya Campos, kaya Ricardo Campos Medalla. Opo. Actually, civil engineering graduate din ini si Carding. Kaya pinalayaw sa inya Carding, sinalidahan na ni Papa Sungaran, ay so nickname ko, ang ginibo sa kuya, Dado na lang, o kaya, Rick, gano'n. Oo, yun ang nangyari. Opo. Ining nga nagada na ini, actually, civil engineering graduate din ini, na nag-star sa kuya sa Manila. Actually nga, natawang ko ini diit na project sa MIA, mga subkon lang. Dahil civil engineering man ini, ngunya, naraman ko na lang na nandyan pa lang siya sa Daraga Engineering Office sa sa Daraga Albay. Yun po ang istorya kay ini, kaya ipaliwanag ko ng gusto dahil sabi ko, at dyan, mangyari ini na paguna ninda, gadana ako, pero buhay na buhay ako nila. Actually, nagtatrabaho giraray ako after 1 year retirement ko sa sa MIAA. Iya po. Pakiulit to Tab Engineer kang ngarang kang gadan, so gadan. Ano po sa full name kang gadan? Pakiulit. Ang full name niya, Ricardo Campos Medalla. Yun, Ricardo. Pero hindi siya junior. Oh, walang Siguro junior. the second Ricardo or the third, Campos ganun. Medalla. Correct. Mapagkalon man ang Campos pagdakulo ng kaparehong pangaran, adi. O iyo nga ni, may istorya pa ako sa imo, Henry. Opo. So, sarong ko kay itong tugang na pulis, ang ngaran, Roger Medalla. Iyo midbid ko si tugang mo si Pa Roger na medalya. Hermano, barkada may Ay, barkada yan nila. barkada mo yan. Dati siyang chief of police kang Dunsol ka ito. Wala, nasan siya sa Legazpi. Naging chief of police siya sa Dunsol. Yes. Barkada mo yan kahit mga reporters pa kami. Si, ano po Correct, Bisaya, correct. Pa Roger. Oo. Tama, si paring Roger. Gada na rin ito. Ngunyan, Oo. may pinsan kami na sutugang kay ning ama ni Ricardong Gadan, na ang pangaran din, Roger Medalla, na para kanta. Iyo. Oo. Naindot itong nagadan. nung nagadan ito, binalita rin sa radyo, parang ganito nangyari sa kuya, Oo. na Roger Medalla, Gadana. Alam mo sa mga barkada kay ito ni Hermano, pigduman siya sa burol kan Roger Medalla na taga Balaguer. Pagkailing ninda, ay bako man nga si Roger na Medalla ini so pulis. Buhay. Kaya para permi kami nagkamulian, si Roger Medalla ngayon na pulis, guwapo ngayon ito. Pero ito, guwapo man, kaya lang, mas guwapo si Roger. Pangyari pala. Kaya sabi ko, kantinex ako ni Mrs. Andre, ang sabi ko, ikaklaro ko sa DCGB, maray nga ni, may telepono pa ako ni Brenda, ni Nonoy, kasi nasa Terminal 3 ako, pag naguli sinda sa, nagpasiring sa Manila, naguli sa Legazpi, permi ko yung pinag-assist dyan. Opo. Yun ang istorya tabi, Manuel Andre. Opo. Maray nga ni po engineer ta, dahil sa mo kinagahanap na ibang tao ngaya. So,
Ngaya, kung ngayaw, napabayaan nga so, suporta araw. Gani, mag-aarog po sa'yo mo naghahanap na pareho ka mong Rick Wala medalya. man. Wala man. Kung igwaman nangyari ka ito, Manu Henry, gabu suportadoan. ang pigano ko lang, inaalala ko, sabi ko, pigbalita na dyan nagadana ako. Iyo nga ne, iyo nga ne. Tumanon sa burol, kasi nakaburol yung pamangking ko. Actually, pamangking ko yan. Pamangkin si Rick, mo. Bago pag duman, mailingin danan sa kabaong, bako man ako na, na gadan. Kay Rakman sa mga naging girlfriend ko dyan sa Daraga, ibi na, buhay pa ako. Iyo baga, iyo baga. Oo, siguro sa public service kaya, digdi, talagang ilang ito, Ricardo Medalya lang, dahil campus, kaya, ano yan, pag una ika kaya sumidbid, muna na interview takabaga ka ito digdi sa DCGB, di ba? Nakulong ka man kamidbid digdi sa Legazpi, kaya nagkakirig-tigil ka madangog ito. Dahil kayo ito, para tugtog ako sa Daraga Paris Choir, ako sa nag-organ kayo ito sa Daraga. When I was still studying sa Divine Word College. Oo. Kaya bibido na ako dyan sa Daraga. Yan. Kaya mampalan. Okay. Anyway, sir, medyo naklaro ta na po engineer na si Engineer Ricardo Medalya Jr., buhay na buhay ngunyan, kahurong ko po sa on-air, buda bias home. Yan. Opo. Saan po ngunyan si Mrs. mo? Yan dyan sa, sa Krusada. Krusada? Dyan sila nag-star, iyo. Opo. Okay. Sige po, Engineer. Tamang-tama yaong ka naman sa. Nagka-interest kaya ako kang naaraman ko. Dahil ka po, consultant ka sa sarong dakulang airport na pigigibo dyan sa may partikan Bulacan. Natangog ko na ini ka ito kanterm ni, I think, panahon ni Digong na gustong i-declag sa traffic ang kadakol na mga biyahe ng aeroplano dyan po sa Manila International Airport at sa Ninoy Aquino International Airport. Kumusta po ang development kayo nito? Sabi sa pinakadakulang aeropuerto po sa Southeast Asia o sa Asia po in the future, tabi Engineer Rick? Opo. Ang istorya kayan, Manu Henry, sa ngunyan, nasa nasa design stage ang yung proposed na ang pangalan ka New MIA, New Manila International Airport. Tapos pag natapos ang design na concept stage, ipapa-bidding na design and build. Kung sila yung mangganang kontraktor, sila ang actual design, tapos sindan magibukaan. Okay. So, sa ngunyan, ang ongoing duman sa Bulacan, yung sa area, reclamation, so pigtatambakan, so so daga na gigibuhan kan, tutugdukan kan airport. Yan. Opo. Oo, kaya niyan is mga from now hanggang for example mabid by next year award sa contractor, mga 4 to 4.5 years ang construction period. By year end 2027, ang phase 1 pwedeng maging operational na kasi ang design capacity na Pigigibo is 100 maps. Ang ibig sabihin ng maps, 100 million annual passengers per year. Yun. Ayun. So, pero ang phase 1 is 85 only. Tapos may phase 2 na magiging 15. So a total of more or less 100 million passengers annually. Yun po yun. Dakula. Ano po yun? Pero pong ektarian sa po kayo ng engineer. Kung sa indong konsepto is 100 million passenger per year. Gura na po kadakulang aeroporto ano ko na lang So yung total area, dahil hindi ko pa masyadong nakukuha so total area. But yung sa pag-urunan ta sa runway, ang proposed na i-construct na runway duman, valid apat na runway. Sa gitna, the main terminal, tapos left and right, tig-dalawang runway. So, bali apat na runway ang i-construct. Yun. Pero for the meantime, dalawa muna, then after the phase 1, magiging 2 giraray, a total of 4 runways ang gibon. Ikumpara mo sa NAIA na ang runway natin na international, sarong runway na domestic. Yung sa domestic flight, ganun. Opo. Yun po. I see. Okay. Kung po kung araw ka ng konsepto,
talagang pag naging operational, medyo mababawasan po ang grabing traffic din aeroplano na naglanding po diyan sa NAIA in the future, Tabi Engineer. Iyo po, mangyari po yan either depende sa gobyerno kan Pilipinas kung pag naging operational na full operation ining new MIA sa Bulacan, either tuloy pa rin ang operation ng NAIA or depende yan sa decision ng national government kung isasara ang NAIA, ipuhon kay commercial areas or whatever para duman yung sa Bulacan maging full operation para mawara na so congestion digdi sa Manila. I Yun. see. Opo. Ano po ang konsepto kayo ng engineer? BOT siya o Build, Operate, and Transfer Scheme o privately owned an operation po kayo in international airport din in the future? Gari ano ini? Bako man BOT, PPP? Public-private partnership concept. Opo. Ayun. So, Kasi ang ma-operate man giraray ka ini na pag na-construct so original owner so nagpapagibong niyan. Dahil ko nataraman pag iya po. Dahil aram na rin yan sa kan public dahil nasa Facebook naman yan may mga advertisement na. Iya po. Pero bawal kasi, po, bawal eh. Magayunon po. So magiging siyang gari globally competitive may mga bareta baga pakanginot na medyo bako magayon sa feedback ang NAIA, di ba, Tabi Engineer? Sa mga travelers. So ini kung mangyari ini, talagang saroon na kita sa pwedeng maging pag-urunan na may pinakamagayon pong airport sa Asia in the future. Pwedeng maging the great the pinakamalaking airport at saka hindi na worst airport sa Asia kundi the largest airport in Asia, parang ganun. Okay. At magiging maugmaan mga tao kan Pilipinas kan ibang kataraning tang bansa. Dahil number one, aram mo naman, ako 40 years ako, almost 40 years, 4 decades ako sa MIA. Nagtrabaho. Ang MIA or ang airport is the show window of our country. Yes. Kaya the moment na naglanding ka sa NAIA, ang mga tourist, number one, syempre, ang hinahanap nila ng mga lalo ng mga turista is yung maging komportable sila sa pag-abot sa MIA o sa terminal na sa Inmansinda naglanding para pag-abot ninda sa arong dahil sindang problema, walang stress, kundi maugma, sabat sa mga pamilya nila, especially lalo na yung mga national heroes natin ng mga OFWs. Yes. Very good. Opo. Engineer Rick Medalla, sir, salamat na maray po sa oras mo sa DCGB. Baka po may gusto kang kumustahon ng mga kaamigo mo na nagdadangog po ngunyan sa DCGB. Go ahead, Tabi. Po, maray na aldaw sa Entugabos ng mga taga-Daraga at mga nagdadangog mo niyan. Bicol pa rin ang salita ko kahit medyo may halo-halong Tagalog, nabubulol ako. Anyway, nagpapasalamat ako sa DCGB at least nakontak ko pa rin si Nonoy, buda si Ma'am Brenda, Luxin, nasindang tagsadiri kan DCGB. Napigtawan ako ng oportunidad na makapagpaliwanag at pina-interview ninda ako digdi kay Manoy Henry para at least paklaro ko sa nangyari na ito po, buhay na buhay si Engineer Ricardo Medalla Jr. At tatapusin ko pa ining project ng new MIA bago ako kunin ni Lord. Kaya ako na lang, kumusta ko na lang gabos siya lalo na sa pamilya ko, sa mga aki ko dyan. Tapos mga barkada ko rin since elementary, high school, tapos college. Lalong-lalo na din sa mga members kay Daraga Parish Choir, nakasabay ko. Kan nagtutugtog kami sa simbahan, sa Daraga. Gabusinda, dakulo na pasalamat ko at na paliwanag ko ining nangyari sa buhay ko na bako ako ang gadan kundi yung pamangkin ko na si Ricardo Campos Medalla.
Oo. So, Opo. maliwanag na maliwanag. Buhay na Mhm. buhay po si Ricardo Medalla Jr. Leona Aha. ang middle name ko, hindi Campos. Leona. Leona. Opo. And I would like also, Manu Henry, to extend my deepest condolences to the Mhm. family ni Ricardo Campos Medalla na pamangking ko, lalong-lalo na so agum niya Opo. na OFW, naguli dyan sa Daraga. After 5 days, inabutan pa niya yung buhay si agum niya. After 5 days, pumalik sa trabaho niya sa sa Abu Dhabi. Mm. Then after 5 days, nagadan si agum niya, ngunyan buminalik ulit. Dahil yung naanak ko yan sa kasal niyang I agum na anak. see. Oo. Oo. Kaya very close ako dyan Opo. sa na yan, sa Mm. pamilya naan. Yeah. Kaya pati sa mga aki niyan, may mga graduate na rin gari, may engineering graduate na rin Opo. yata, o engineer na. So, yun. Condolence to the Yeah. whole Medalla family dyan sa Balaguer, Daraga, Albay. Nag-text si Kwan, si Sister Angie na Morcoso, engineer. Si Angie, Oo. barkada ko. Ano Sabi niya, please extend my regards to Engineer Kado Medalla. Kado, yan ang palayaw ko dyan sa grupo na yan, yung iba dyan, Kado. Yan. Pag-abot ko digdi sa Manila, iniba ko sa palayaw ko, bako na Kado. Karding. Na, kasi marauton pag naugo ng Kado. Yun mo na ganun. Nadadangog ka ni Kwan, nadadangog ka ni Sister Angie Morcoso. Kung dyan na agad tayo. Ayo, Regards na tayo. Angie, kumusta na lang ha? Kita-kita tayo dyan. By January, mauli ako dyan dahil kakasalon sa aki kung babae. Ay, wow. Tigaspi. Iyo, oo. O sige sir, kita-kita kita sa January. Salamaton po engineer, mabuhay po Okay, kamo. pag nag-abot ako dyan si January, mapashare ako dyan sa inyo sa CGB at mailing kami ni boss mo dyan. Iyo. Yeah po. Yes. Okay. Maraming Thank you. salamat. Nakulao na pasalamat ko at nabigyan ako ng oras ng DCGB. Opo. Lalong-lalo na sa mga boss ninyo, Manuente, si Ma'am Brenda, si Sir Nonoy. Thank you very much. Yeah. Thank you sir, engineer. Daragueños, I love you all. Ingat po Permi, mabuhay ka. Thank you so much. Yeah. Okay, thank you. Bye-bye. Thank you. Bye-bye. Mga tugang, iyan po si Engineer Ricardo Medalla Jr. May na-public service kaya mananggadigdi. Ang gadan, ang pangaran, Ricardo Medalla. Nita mismidbid dinita. Haloy siya sa, Manila International Airport Authority. Diba? Tapos, dakol siyang kamidbid, kaklase, at nag-inquire pa palan po siya sa Divine, o sa Simbahan Candelaga, ay pigparatrik si misis niya. Saan gadan po? Deng Junior, Ricardo Campos Medalla, tabi ang nagadan. Pamangkin niya, siya po, Engineer Ricardo Luna Medalla Junior. Yan. Kaya mas kwan talaga, dapat talaga, pag may mga araw ka yan mananggad, suma public service o sa mga mapa-announce, kumpleto ang didetalye. Taga may kapareho kang pangaran. Ako nga ni Jing, may kapareho akong pangaran. Uyan sa bubblegum, susat GMA, so saro sa mga writer dyan ni, so kwan kaan, producer kaan, si Michael V. Ang saro sa mga producer kaan, ang saro sa writer ka na segment, saro sa mga segment writer kang bubblegum sa TV, Henry Maceda. Initial patiging, Iuman A. Bako nasabi sa ko, ikaya sir ngayon sa bubblegum. Bako nga niya ako, Ako nga niya ako sa, para kaon ki bubblegum. Susarin. Sa bubblegum. Anong lulo niya? Ito. Sarap pa, direk. Nakakagulpi ka, direk. Idun mo niya na aga. Standby mga tugang sa mga report. Hali po dyan sa luwas buda taon-taon. Kakaurunon tatabian Philippine Statistics Authority. Sarawa yung kay Edwina. Para po aramon ta, kung hay na po sa mga ID ta, kung nag-apply po kamo sa PhilSys, tapos, ano po ang gigibuhon ta para matrace ta, kung hay na po mga tugang, so in-apply ta, so nag-apply sa na National ID kan Pilipinas. Iya po, muna ano nangyari, tanahaloy ini.
Mga tugang, makalipas lang kay ning mga patalastas ang baretang yan hatod tabi sa Indo kan mga minasunod. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Silka Green Papaya Soap. Dahil ang tunay na sign ng pagpaputi, kita in as early as 7 days. Dreaming of quality learning for quality people? Divine Word College of Legazpi welcomes you. To a home that offers you opportunities to enjoy. Embrace. Engage in the new normal by allowing you to continue your education amid the COVID-19 pandemic. DWCL is D. Devoted to serve you. W. Willing and ready to help you achieve your success. C. Committed to make you realize your dreams. L. Living the Divinian spirit. DWCL continues to guide you to your future. Thus, online and online platforms and digital instructional approaches are used alongside traditional face-to-face classes on a limited basis for everyone's advantage and convenience. Now, on its 61st year, DWCL offers PAASCO Level 2 re-accredited programs and is committed to provide quality education, professionalism, and service. With a wide array of scholarship programs and state-of-the-art facilities. Its highly professionalized and competent faculty and staff are ever ready to journey with you. The online and on-site enrollment for school year 2022-2023 for basic education is now going on. And for both undergraduate and graduate programs will be on July 11 to August 12, 2022. Classes start on August 15, 2022. The application for admission is now going on. Enroll now. No tuition fee increase. For inquiries, please visit the Admission, Guidance and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page at Divine Word College of Legazpi. You may also contact telephone numbers 480-2148 or 480-3108 or mobile number 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi. Your success, our word. Sa inman magduman ang pamilya mo, gigibuhon mo ang kabos para sa saindang salud asing kaligtasan. Kaya malalaoman mo ang Wilkins Distilled, the water most recommended by doctors for children and pregnant women. Because your family is worth it. Worth a Wilkins. Based on the IQVIA HCP study 2021. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang munti, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana. Plemex na! Sa ubo ng Baby Pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Plemex. Vitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Imagine your usual drive turning into the perfect trip with just one turn at a McDonald's drive-thru. Imagine biting into crispy and tender chicken McNuggets right now. Imagine taking a sip of a creamy McCafe coffee float while singing along to your playlist. Imagine your daily drive as perfect as that. No need to imagine. Just take a trip to McDonald's drive-thru. Ang health tip na ini, hatod sa Indo, kan ATC Vitasync. Dahil sa COVID-19 na sa tong kinakahampang, ini nagparealisar sa tuya na daing mas importante, kundi ang pagkakaigwang marhay na salud kanawak, asin makusog na resistensya, pangalagaan ang sa tuyang sa diri, magkakan kitama, mag-ehersisyo, iwasan ang mga bisyo, imantinir ang healthy lifestyle, mag-inom ki vitamin C as in zinc sa Oroaldao, mag-ATC Vitasync na sa Oroaldao. ATC Vitasync sa presyong abot kaya, 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, Watsons, South Star Drug, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano, orgulyo an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yao na mismo ang makikinabang permita wo garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano, orgulyo an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero masakit na ulit. Mahal. Magaling dyan, Skelan.
Up to 12 hours todo ginhawa mula morning hanggang evening. Mas tipid pa kaysa leading naproxen brand. 950 SRP lang. Magaling nga! Sa Skelan, mas gagaling ka! May anti-maga na wala ang paracetamol. Unilab yan. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Anbaha, nagdadaranin danyos asin perwisyo sa buhay asin propiedad nin tao. Ano-ano ang dapat ang gibuhon para makaiwas sa peligro nin baha? Bago mag-abot ang baha, ihanda ang mga kinagaipuhan siring kan first aid kit asin mga bulong, pagkaon, tubig inumon, portable radio, lutuan, posporo o lighter, flashlight, mga bado asin igdaan. Isaangat ang mga importanteng gamit sa langkaw na lugar sa laog kan harong. Dangugon, asin sunodon ang advice kan mga otoridad asin magdangog sa saindong paboritong radyo o telebisyon. Nganing may sihan ang mga importanteng informasyon asin instruksyon kan mga disaster officials. Sarong pagiromdom kan Mines and Geosciences Bureau kan DNR. Diarrhea pa rin, kaya pala ang tagal niya sa banyo. Tapos ang diarrhea sa Diatabs. Kaya bilis gaan ang pakiramdam. Bilis gaan pa sa bulsa. Works in as fast as 1 hour. Basta diarrhea, garantisado ka sa Diatabs. Alagang Unilab yan. Loperamide is a generic name of Diatabs. If symptoms persist, consult your doctor. Isang wais tip para sa mga cooking mama dyan. Subukan ng today's spaghetti sauce. Sa wais na presyo, may sauce at pasta ka na. Masarap at abot kaya sa suggested retail price ng 110 pesos and 25 centavos lang. Mag today's spaghetti sauce na. Ang wais spaghetti. Ang Juvenile Justice System and Welfare Act sarong lakdang para mailigtas ang mga aki sa paggibunin krimen asin mata wanen justisya ang biktima siring man maging ligtas ang sa tuyang komunidad. Sakop kay ni ang mga aki inahababa ni edad sa 18 anyos na pigaapod na child at risk. Ini ang mga aki na vulnerable asin nasa peligro nin pagkomiter nin kasalan dahil sa personal o pangpamilyang rason o dahil sa social circumstances tinda. Mga nagsuway sa lokal na ordinansa asin nakagibunin mga saradit sa ng pagkakasala o misdemeanors kung sain ang lay naglatag na ning proseso para sa saindang intervention. Sakop man kan lay na ini ang children in conflict with the law o mga aki na piga-akusaran, naakusaran o napatunayan na nagkasala sa laykan Pilipinas. Sa linog kan Juvenile Justice System and Welfare Act, ang mga 15 anyos asin mga aki na sobra 15 anyos pero hababa sa 18 anyos na daing discernment exempted sa criminal liability. Ang mga aki na exempted sa criminal liability na pwedeng i-prosecute asin ikunkun sa karsel pero daing mantulo sinda bubuhian o pipabayaan. Ipapairaro man gararay sinda sa child-sensitive process para madeterminaran kung paano sinda magiging responsable o maging responsable kan sa indang ginibo. Inipigigibo sa paagi kan manlain-lain na aktibidad asin metodo na angay sa saindang edad asin sirkumstansya kay bahan ng assistance asin rehabilitation programs para sa mga aki asin sa indang pamilya. Maski sinda ligtas sa criminal liability, alagad bako man sinda libredo sa civil liability. Protehiran ta ang sa tuyang mga aki. Iligtas sinda sa peligro na makakomiter nin krimen. Aramon ang mga paagi asin metodo kan Juvenile Justice System and Welfare Act sa pinakaharaning opisina kan Regional Juvenile Justice and Welfare Committee Secretariat, 3rd floor, Pag-ibig Fund Building, Legazpi City. Magapod o mag-text sa 0950-061-8901. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extra L-Arginine, Sungaria Cinnamomum at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores, Watson's, Southstar Drug, Generica, Rose Pharmacy, TGP, SM, Supermarkets, 7-Eleven, and other leading drugstores, supermarkets, and convenience stores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare, your trusted life ally. GSM Blue ang kasama. Drink responsibly. Ang margarita, kuhang-kuha ng GSM Blue. Choose what's true and just chill and enjoy with GSM Blue. Drink responsibly. Paghanap ay world-class at abot kaya. Hanapin ang check, hanapin ang tama, hanapin ang right one, hanapin ang check ng right med. Pag may check, that's right med.
symptoms persist, consult your doctor. Pag may check, that's the right one. The right one is RightNet. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Aray pero di bibigay. Heidelin Diaz po, yan tayong mandirigma. Pag makulog ang hawak, tama na ba ang maghablas? Pag nawaraan init, igwa pa bang epekto? Bitin sa akin yan. Magpastas Alaksan. Alaksan FR. Diretsyong aksyon, tapos ang sakit ng katawan. Laban lang, Alaksan! Unilab yan. Ibuprofen paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Masama pakiramdam ko. Pero pagka di ba biyahe, paano ang kakainin namin mamaya? Bakit hindi po kayo magpa-check up sa doktor? Mag-asos magpa-check up, iya. Huwag mag-alala. May konsulta package ang PhilHealth para sa lahat. Kung saan sagot ang konsultasyon, laboratory at gamot, laban sa hika, hypertension, diabetes at iba pa. Libre to! Talaga? Sige, magpapa-check up na ako. Alamin ang konsulta provider na malapit sa inyo. Bisitahin ang www.philhealth.gov.ph. May plus ba ka mo sa life? Yes! Dapat pati ka pinindo may plus man. Arrogant Gyms 3-in-1 Coffee Mix. May plus ingredient na igwang kakaibang sangkap. Kaya kung magkakape man lang kita, igdi na kita sa kapeng may sangkap na marhay sa salud. Igwan man lain-lain na variants na pagpipilian. Gyms 3-in-1 Coffee Mix with Spirulina. Gyms 3-in-1 Coffee Mix with Wheatgrass. Gyms 3-in-1 Coffee Mix with Grapeseed Extract. At Gyms 3-in-1 Coffee Mix with Ganoderma. Sa inka pa, kape na may halong herbal, i-Gyms Coffee na yan. Asin tabangan kumusog ang immune system. Dapat sabayan in proper diet, healthy lifestyle, asin sabayan in pag-inom ng Gyms 3-in-1 Coffee Mix. Mamabakal ang Gyms 3-in-1 Coffee Mix sa indong mga suking tindahan. Sige, balik kita mga tugang sa programa. Sandali lang tabi, Ansa. Pag-excuse muna tabing madali ta. Una si Lowens kaya, kauron su taga DPWH regarding sa problema tabi dyan sa Gugun, sa Purok 2. Lowens, kami Lowens? Lowens? Come in, Lowens. Yes, good morning. Go ahead. Good morning, Tabi BP. Good morning sa mga Tarantabay. Location kan PCGB News niya ang digdi sa Department of Public Works and Highways, Albay 2nd District Engineering Office. Dahilan ta makakauran ta nga niya, Tabi BP, si Sir Richard Jesus, ang tagapagtarangkan na nasambitan ng ahensya. Tanganin ang maipasabot sa tuyang mga kababayan na may kinaraman sa pagbabaha dyan, stagnant na tubig sa Purok 2 kan Barangay Gugun. And may ongoing pala na project na BBP. Iyo, aram ko. Ikaw talbid yung ongoing talaga. Kundi may curing period na may, kaya nga ni, may ongoing na project dyan. Sa project, dahil man kitang question. Correct. Dahil man kitang question sa proyekto, magayon sa objeto kang proyekto, dahil man anomalya kitang nadangog sa proyekto, magayon sa implementation. Only that, ilang itong sutubig na pigrik po problema kan mga kababayan ta? Roger. Ini ata BBP anay apota kay Sir Richard. Sir Richard, good morning. Itaw ko tadan din niya kay BP Henry. Hello, Chard. Marinaga. Hello, Sir Henry. Good morning. And good morning sa imong mga paradangog niya na pagkaaga. Yes, maringa ito na uli ang kalatulos. Yung nga po, Sir Henry, medyo daray di kang panahon eh. Medyo nagluluya-luya si amigo mo. Kasi sa na isa ka na timbang last Monday, no? Katext na kakansa ng aldaw, may namatian ka pala. Garo, ayun po. Kung naaraman mo sa problema sa Purok 2, gari na ulian ka ni. Yes, Sir Henry. The best ka talaga, sir. Iyo. Anong tabi kayo ni Chad? Patinsya ka na ta. Sabi ko, di man kitang question sa project na maray katuyuhan. Opo. Di man kaming dadangog na problema sa project, maray sa implementation, no question, ang gabos. Ang concern lang kan mga tao talaga, ining tubig na yaon dyan sa lugar na iyan, nagasakripisyo sa mga residentes, taday po na nakakaluwas. Baka pwedeng mapaawas na mo na kinagkapirang aldaw para naman humubas-subas ining tindam po na gari na pong salog sa mga oras tabi ni Richard. Ano po ang kwanta ka ini? Ang pininggibuhon, asin ano po talaga nangyari dyan?
Well, iniyo kang Friday, no, ating pa-inspect na po initulo sa technical personnel upon learning the incident from your program po, Sir Henry, no? And from Luwens, your reporter. And ito po, nagkakaigwa dumaning activity duman sa area, no? And nagpapatagas man po kita kang sa tuyang concrete duman sa area. So, nagalat po kita kang curing and probably this week po, cured na po ito and itong choke point duman is mahali ni duman. And talagang kaipuhan ta po, Sir Henry, na maghanap di workable condition. Kaya kaipuhan tang isa ra muna para mentras, ano, itong area. Pero nagbubulos man ini, although padiit-diit. Kaya lang syempre kaipuhan man kita magtrabaho, Sir Henry, kan sa tuyang drainage. And ang purpose talaga niyo is mahaliman po ang pagbaha dyan sa area kang barangay Gugon. Apo, dahil tabi Chad pwedeng gari ipump mo na habang nasa curing period. Di pwedeng gari, di kaya nga may sa diri na ipump mo na para maihawa sa tubig, hali duman sa laog, may luwas po digi sa ibong para bumulos pa harayo senda. Habang waiting kita sa kwan, sa pagkapatagas? Recommend ang solution, ano? Pero ngunyan po, Sir Henry, patapos na ata ang curing period kaniyo, according to our project engineer and project inspector duman sa area. Let's see and we will monitor the project. And if ito po ang maray na solution sa project, definitely we will try to do it para at least maibsan ta po ang pagbaha duman sa area. Oo, ta siguro po nahiling man kan project engineer rin doon sitwasyon, ano, kan nagbisita? Yes po. Aram niya nangyari ang sitwasyon. Opo. So kung medyo okay na sa curing period, mga perang aldo patabi ni Chad bago tabi bukasan para makabulos ang tubig palawas? Probably this week, ano? Hopefully in a matter of days na lang po ini Sir Henry. And we will try to let you know pag nabukasan ta po ini, para at least makabulos po ini yung tubig going to the respective outfall. Opo, tanailing ko man ang gadso kwan, so garo dilema kan mga kababayan ta dyan. And magin sa mga nag-eskwela, sa mga nag-opisina, medyo may kadipisilan talaga tabi kung halang ko ang tubig dyan sa... Ba't atinan po baga tabi ito na piglan pang kitubig, Chard? Yes po, we understand, Sir Henry, no? And prior to this, prior to the execution of the project, talagang pigbabaha na da po dyan. Yeah, actually, totoo man yan. Yes po, opo. This is based on the observation by our project engineers. Kaya po, we are trying to resolve yung pagbaha dyan sa area. And however, during the process, Sir Henry, kaipuhan ta po na we have to understand, no? Na kaipuhan ta po na magkaigwaning workable and suitable condition also for our workers to proceed with the construction work. So we apologize for this inconvenience. Temporary lang po ito and soon maaayos na po inio na inconvenience ang inio and maaayos na po ang drainage dyan po sa area kang barangay Gugon. Actually, iyan ang rason, itong dating pagbabaha dyan sa lugar kan mga nakagingal daw, itong rason kung nag-construct ka mo dyan ki drainage system, tabi, di ba, Chard? Yes po, Sir Henry, tama po kamo dyan. And pinadakula ta po su drainage dyan sa area para makaproceed tulos po ini sa outfall niya, which is, I think, Tibo River, no? Yeah. No, na hopefully, ining drainage na yun makakasolusyon sa baha dyan, oras na matapos tabi ang construction. Opo, tama po kamo dyan, Sir Henry, and magayon man po through DCGD, no, na-erase man po yung issue para at least mapasabot naman po sa mga constituentes, particularly sa Barangay Gugon, na tiga-ayos na po ang drainage canal dito going to the respective outfall para at least maging okay na po ang sa tuyang drainage maski na po mag-uran man in the coming months. Yeah, opo. Chard, salamaton na mali sa oras mo ha. Paliwanag tabi sa tungkol sa bagay ng pangapunan ng mga kababayan. Mabuhay po kamo. Thank you very much po, Sir Henry, and to you, Luwens, at least na-clarify sa po ang mga issues po na na-erase, ano? And message na lang po sa mga residents and of course our constituents also, konting panahon na lang po and maayos po natin ito
And we apologize for the inconvenience, but we are improving our drainage para at least din sa welfare ng public. Salamat po. Opo. Thank you, Tabi Chard. Okay. Lawrence? Salamat, sir. So yan sabi, VP, si DPWH Albay, Second District Engineering Spokesperson Richard De Jesus, may kinaraman tabi dito sa tuyang padagos na pag-follow up, may kinaraman dyan sa problema kan mga taga-Purukdos sa barangay Gugong, Legazpi City. Okay. So yan tabi, VP, na mga dagdag pang istorya, haliligbi sa luwas. Ako po, si LB. Salamat, Lawrence. Sa report. Ans, madali lang, Ans. Dahil ka magiro dyan, Ansa. Taga-kaururon ta muna so taga-PSA, Philippine Statistics Authority. Si Madam, may appointment kay agitangon yan, kay Madam Cecil Briones. Pagkapunan mo na tabi, Angel. Madam Cecil Briones, siya po ang Civil Registration and Administrative Service Division, OIC. OIC. Officer in charge, mga tugang kan Civil Registration and Administrative Service Division, tabi kan Philippine Statistics Authority. Yan. Aramon tahay na po sa mga idita. Paano ta po ito matitrace? Mga tugang na mga iditang ito ay naiko po. May text palang digdi. Anyway, i-forward ko ini kay Jimmy, tabi na text kan sa tuyang paraan tabay. May may linaog na harong sa Pulanggi. Ipa-verify tabay kay Jimmy ini. Tapos binaril da susus ko pangyari. Jim, paki-verify daw tabi kay ni. Forward ko lugon mo na ini kay Jim para po masabutan. Tangon yan sa mga naghahalat tabi, mga tugang kang ID, yung ihaputan ko yan, hay na po ito. Buda, kung day pa ito, paano tatabi yan mga tugang matitrace? Diba? Paano tatabi matitrace? Yan tabi na mga ID niya, national ID ta, kunya o na o kun hain na, ano na po ang status ka ini? Madali lang ta. Uni may text sa tuya, Jim. Hello, Bibi. Yes. Ang tabay lang ka. Nasa pag penetrate kita ngunyan ta, gari may dakulang pangyayari digdi sa kuyang area of responsibility. Kaso limitado dahil nagtatarampaan na mga official concern manungod sa bagay nini. Kung alawig kaya harayunan arayuan gigibuan taki follow up dahil pa man dahil pakita kinakukuha na maski edit na detalye manungod sa bagay na ayan pero abangan na lang shout out sa mga masunod na programa na nagde-develop kita kan sa rong dakulang istorya. Jimmy nasalita DCGV nyo. Sige Jim, thank you so much Jim. Nasa linya po si Madam Cecil Briones, siya po ang OIC Civil Registration and Administrative Service Division kang Philippine Statistics Authority. Ma'am Cecil, good morning. Welcome po sa DCGB. Yes, good morning sir. Good morning po. Opo. Madam Cecil, salamatan po sa oras mo sa DCGB ngunya na aga. Primero, may nagluwas kaya pong mga bareta na may mga downloadable na ngaya na mga pwede na ngayang i-download sa mga IDs para sa nagpa-register kan mga nakaaging aldaw in connection po sa Philippine ID, national ID ta, or may nakuamang kaming bareta na sabi po sa PSA pwede nang i-trace, i-track kung saan po sa mga ID, lalo na sa nag-apply kan mga nakaaging bulan, dahil lang po medyo hanggang ngunya dahil pa po nag-aarabot ang mga ini. Ano tabi Madam Cecil ang latest tabi tungkol sa tuya na national ID sa bakulang sa Bicol kundi sa Pilipinas tabi. Apa. So bali po this is recently we are implementing the printable Philippine Identification or PhilID. Bali po this is being followed base po sa direktiba ang sa tuyang newly elected president na si Ferdinand Marcos. Now we're in PSA po nag-commit kami ng
issuance of 50 million PhilID by the end of 2022. Mhm. So bali po, digdi po sa 50 million, ang 30 million po kaini is physical ID or yung ID mismong pinaka-PhilHealth ID na siya. Opo. And yung 20 million is yung tinatawag po namin digital ID. Diba po Okay. yung sinasabi nyo kanina na pwedeng ipaprint sa ating mga registration center. Mhm. Mhm. So currently po nag-roll out na kami during since October 3 and kumbaga nagte-take effect na ini. And ang gigibuhon lang po kaini kang mga gusto mag-verify kang sa ilang mga PhilHealth ID is pwede ninda matarakduman sa samuyang website na app.philhealth.gov.ph. Opo. Pag nakalagin ka po duman, ikikiin mo or i-input mo itong sa imong 29-digit na transaction number. Mm. And then, mahihiling mo po duman ang ID mo kung sa inyo siya napapabilang. Duman ba siya sa i-deliver na sa imo na physical ID or duman mo na siya sa 20 million na ipapaprint mo na sa mga registration centers ng PSA. So pag nag-fall siya duman sa printable, diretso mo na siya, pwede ka na magpa-appointment sa hindi po sa Ligastigo kitang tulong registration centers na pwede ka magduman para ipaprint itong ID mo. We have our registration center in Embarcadero, sa Gaisano din, nagpa-facilitate sinda, and yung digdi po mismo sa opisina ni sa Rawi, sa Regional Center. Opo. And then, pag nagduman ka na po sa registration center, kaipuhan mo lang i-present to sa imong registration, yung slip po yung papel during sa step to registration mo. And then ito-print po sa imo itong sa imong sigapod na digital ID. Ayun. While waiting for your physical ID. Digital ID. So, halos po ito, ano po, ang papel yan, madam mo gari karton? Ano siya po? Plastic? May karton, masasabi mong karton siya, pero may pictures po siya, may QR code siya, na doon po nakapaloob ang gabos ng mga information relative Ayun. po So, meaning po, sa mga transaction, Madam Cecil, pwede po siyang i-honor, tamay, kuha na pala siya, may barcode? Yes po. Opo. So, may QR code siya. May QR code, oo. So, mga transaction, magiging valid na po siya, ano? Opo. Yes, so, ang gigibon ko niyan kan mga nagaharap po, malaog dum. Ano nga ni pong website ito, Madam Cecil? Pakiulit daw po. APPT, parang shortcut po sa ng appointment, app.philc.gov.ph. Duman mo po mahihiling ang status ng ID mo. Iyo po. Pero kung halimbawa naman ang data mo ang capacity, na halimbawa ang yawa man ka mong internet, pwede man po magdiretso ka mo sa registration centers and i-accommodate man po ka mo. Nasindan na lang ang ma-check kung available na po yung ID mo for printing. Basta po, darahon mo po itong transaction slip na pinao sa imo during kang pag-register mo sa phase 2. Oo. So kung ma-found out po na sa imong ID na pabilang duman sa 50 million, so sabihin po, halaton muna sana so ID mo mag-abot sa imo. Opo, yes sir. Kung matrace mo ngayon na yung kaduman sa printable, before the end of the year, ma-print na po ito, tanan commit din po ang Bangko Sentral na makaprint po ng 30 million na physical ID. 30 po. 30. Bali siya, breakdown siya kang 50 million na commitment ng PSA kay President. Ayun. 30 million is the physical ID. And 20 million will be the printable ID. Oo. So 30 million pa lang, so pagkadang ko 50, 30 million 30 na ID and then 20 million na printable. ID. So ito po na printable na ito, ma'am. Pag ito po print mo, pwede siyang so para ma-preserve siya, pwede siyang i-laminate? As of now po, di kami nag-encourage na i-laminate siya. Kasi eventually po, yan po, temporary lang siya while waiting for your physical ID. Kapalitan man giraray siya. Kumbaga, marireceive mo pa man din yung sa inang pinaka-original na ID. I-compensate pa lang sa time kasi di makakaya na makaprint yung 50 within this year. So,
So, Iyo. eventually, siguro at the first quarter of 2023, maarabot ng dirares yung mga pinaka-original na ID. Iyo. Ang problema kan ma'am, kung libaw nga matiplok, mapunit o kung ano, anong maray daw na strategy po para ma-preserve tabi ito kung ito gari made of paper ang printable ID? Siguro po, as of now po, kaya di po kaming step dyan sa case na halimbawa mag-out siya. Pero I think pwede ka ulit magpa-print. Pero syempre may alihan siyang security measure para di ita ma-miss out na may mga para-durog-durog na may mga duwang kapot na ID or ibang tao ang magkuha kang ID kang iba. Yun po yung kaipuhan din natin i-ensure na di mangyari. Opo. Paano ma'am kung nawara po ito na kuan, transaction receipt? Sabi nga ni Yun kanin po lang expert ang problema kasi pag nawara po itong transaction slip mo, di po kita pa-print. So, ang option mo lang is to wait. Maghalat ka na lang kasi kang ID mo. kaipuhan talaga itong 29-digit transaction number mo para ma-verify ka kung hain to ID mo ngunyan mo. You wait for the original or pwede ka nang wala for the meantime magpa-print ka ng digital. Iyo. Kung nawara siya, ang option na lang maghalat ka kuno rin magabot. Maghalat. Opo. Sa bagay dapat talaga marunong tayong maghintay, madam. Ang tamang panahon. Di ba? Sabi nga ni kan texter please may PhilSys ID October 2020 pa ngayon ako nagkuha. And as of today, none. I lost my transaction receipt. What now? So, ang solusyon kayo ni, maghalat ko nga rin magabot sa ID. Opo. Most Baka probably madam po pag... yun na mga date na yan na nag-register, most probably niya na siya kasabay sa mga ipiprint. So, physical ID na 13. ta 2021 Baka dumana yan sa printed ID. Apo. Kasi ibang na-check ni Digding nasa printable is yung mga ngunya na lang ng years. O rarani na siya. So meaning, so mga mas later pa duman, I assume na niya on siya duman sa physical ID na Opo. Bako ba dam pigi-deliver tabi kang Postal Corporation? Ano pang patakaran ngunya na bago? So dati pa man din po. Kasi I-deliver mangyari po ngayon. Opo, i-deliver siya. Pero may measure kami para mas madali niya siya ma-distribute. Minsan, nasi-coordinate kami sa mga barangay officials, mga barangay secretary, para mas madali sa malupit sa mga tao, sa karong. Kasi nahirapan din po ang PhilPost na siyempre po pirang million ini saro-saroon niya sa mga location kang mga residente, bako man madali dumanon. So, minsan nag-aano sundaning sa barangay officials na yung mga tawong ini pwede magdigdi sa barangay hall to claim their PhilSys ID. I-coordinate po kami. Iyo. Bako madam pag ipa-receive sa imo so ID sa harong mo pang nag-abot, pigahagad mangyari po sa transaction receipt? Paano kung nawara talaga ito? I-validate ka po, ma-undergo ka po in validation, interview home para po ma-verify na ika po talaga itong may kadiri. Baka may mga valid ID nga yan na magpatuloy talagang siya ito. Iba, tapos siyempre po, to picture mo duman, may man kung sa kuyang ibang mga credentials mo po. So sa kuyang transaction receipt, pinasiguro ko, pagka kuha ko dyan sa Indo, iniraram ko naman sa lamesa kang opisina ko, hindi mawara. Pwede man yan. Sa salming baga, madam. Ay, naputol sandali. Naputol. Sa salming, pinairaram ko sa salming. Yan na. Buda. Pinairaram ko sa salming. Hindi mawasa. Nugad baga, nagkalingawon ta baga, pero may nagkawala talaga ta. Sa kahaluyan naman sana, mga tugang kakahalata, di ba? Sa kahaluyan kakaalata, paminsan, nami-misplace talaga, Ma'am Cecil. Opo. Kaya sabi kong transaction receipt ko, pinairaram ko sa salming kan opisina ko para di mawara. Iyo po. Pwede man yan po picturean. Iyo baga. Para di na mawara. So ang good news po, pag nawara ito, kung mag-abot sa imo sa ID mo, may verification na lang sa ibang valid IDs. Opo. Magapatunay na ika po ito. May pigagamit kami. Since kinapo baga so biometrics mo, may machine man po kaming pwede mag-checkan sa imo fingerprint. Kung ika talaga itong tao ma-receive kang ID. Yeah. Una sa rong texter, sabi niya, na-track ko na po ang ID. Ready for claiming na po.
ang sabi po dito, book an appointment at the PhilSys Registration Center Opo. on your preferred date and time. Sign po ang registration center sa Albay. Nag-register po ako sa Ginobatan, Arandurugan ka ito. Go ahead, ma'am. Opo. Duman sa, dyan, pag i-continue mo yan na webpage mo for appointment, may maluwas dyan na tulong options kung saan mo gusto mag-print or ano kang ID mo. Itong sabi ko kanina, igo kaming sa Embarcadero. Sa Embarcadero. So ano may duman, so center, sa Gaisano, sa mall. Yeah. And pwede man po, digdi sa opisina namin dyan sa ground floor. Igo po kami dyan na registration center. I see. Okay. So, yan po Mapili po siya si date and time kung niya po gusto mag-digdi. Opo. So, sumadata po, ma'am, sa mga listeners na number 1, madumang ka sa website na ito para po i-check mo kung anong status kang ID mo. Maaraman mo kung yaong kaduman sa na-print na, you are part of the 30 million IDs na matatapos, o duman ka po sa printable ID. Yes. Kung natapos na, kung matrace mo kung printable ID ka, maduman ka po sa mga opisina po nindo. Pwede ka magpa-print. Darahon lang itong transaction receipt. Yes, sir. Opo. Kung nagpabilang ka duman sa 30 million, halaton mo lang po sa ID mo na mag-abot. Yes, sir. Tama po. Yes, opo. Ma'am Cecil, saramato na maraytabi sa clarification kang issue digdi po sa DCGB. Ingat po kamo, Permi. You're welcome po. Alright, thank you so much. Bye-bye. Alright, thank you so much po mga tugang. Cecil Briones, OIC po kang Civil Registration and Administrative Service Division kan PhilSys o Philippine Statistics Authority sa Regional Office number 5. Okay? May follow-up report si Jimmy. Yan po mga tugang sa 3rd District. Flash report ba to? Flash report tayo. Kaya ba mga tugang si Jimmy na salita? CGB Flash Report. Kami, Jim. Yes, salamat BP. Makaturutis ini na pangyari dahil anta sarong opisyal o kaya principal halangkawan na posisyon sa DepEd gadan matapos na badilon ini ta BBP in suspetsado na maabas digdi sa like ko na eksakto na lugar ta ongoing pasangon yan ang investigation and pinagtitrace pa base sa CCTV. Basta digdi ni sa 3rd District ta primero nga ning informasyon na kuha niya to sabi sa Piudoran pero nakadestino ni sa Piudoran bilang principal and nag-uli ni sa banggiton ka na sa Banuan kan Pulangi tabi BP sa sarong subdivision pagkatapos kasubagong maaga mga alas 3 more or less na maaga aligado may duwang suspetsadong armado na balo na laugon harong kay ni pero kuan harong kay ni medyo talagang silyado man nasa subdivision ini tabi BP and palibasa dahil nakalaog sa paagi kan na suspetsado nagpipirit ini sa bintana na nalaog na so payo pagkatapos kamot base sa investigation kan mga pulis nataraka kan baguman gayud magmata so itong taga-DepEd na may naglalataw na payo sa bintana posibleng nakikigman sa victim sa suspect pinutukan so taga-DepEd na opisyal principal tinamaan sa liyo gadan. Oh my God. Gadan. Pero dahil man nalaog so harong anagong kay ni Diyan ang hospital yun, Jimmy, nasa bintana, tama? Nagbalo gayud na magsakat sa bintana, buksan sa mayor na pintuan dahil man kaya estabilisado manan mga materyales kan harong gustong sabihin pusog may sarong porsyon so uning baga daing grills na bintana sumaray na klaseng bintana duman gayud nagpipirit ngunyan so baka bago magmata so kuan nakadangog ki kaluskos duman sa may bintana nako may siret man gayon yaon sa suspect na bigla man gayon sa suspect pag una inutan sila ininutan gadan pangyayari
Oo, ang agum kay ni Police Major. Ang agom niya pulis, Major. Oo. Ang principal, ang biktima, babayi. Babae yan, victim. Ang natangagom niya, lalaki, Police Major. Oo. Pangyari sa maoras. Kaya na dipisilan kita mag-trace kaso bago puminotok sa istorya nasa sa Piodoran, pero bako man pala nangyari sa Pulangi. Piodoran, instead nangyari duman sa Pulangi. Oo. Nakadestino ini sana bilang principal sa Piodoran. Oh, pero Jimmy, sabi mo kasi bago, dahil mang kinako aduman sa harong na planong laogon. Dahil pa ma-establish Dahil pa basta sabi ma-establish. sa initial na informasyon niya to, base duman sa mga, actually, ang pagdaan ng mga pulis, pag-establish, pero sa initial, dahil nakalaog, may duwang kaibanan nila na maaki, mga sultero na, dahil man kontasarado nga ni, dahil man naka-respond, ita-respond yan natural, so tuminagaya ng ina. Ay, nako. Ngunyan, pinag-titrace sa CCTV, kung naka-face mask so suspect, pagkatapos usaro, bado na may hood, bagat abibigay, may hood. Yeah, hood. Iyo. So, jacket o yan, o jacket or sweatshirt na may hood. And nakuha duman na islag sa lugar kan pinangyarihan, saro man sana caliber 45. Oh my God. Kaya ano pala. So, 45 caliber ang ginamit eh. Ngaranan ka lang, ini taon-taon na tabibigita. Pasiguro kita, tadaig pa ako nakakantos duman sa area mismo. Kung pinagbibilog niya to, tanalibong kita, kung saan talaga sa exactong location, kung kan na pinangyarihan, napaguna niya to duman sa Piodoran, and bako man palaan, kundi duman sa Banuan kan Pulangi. Okay. So, abangan na lang ang iba pang mga detalye kayo na and nagkukondusipan in follow-up investigation ang mga membros kan Pulangi PNP manungod sa siring na bagay. So, medyo bako maray na informasyon nila sa tuya, sa lado kan DepEd dahil sa rong principal nagadan dahil sa pambabadil tabi, Bibi. Okay. So yan, abangan sa mga masunod na programa ang Italy kan na pangyaring ina. Jimmy na salita din si GB News. Salamat, Jimmy, sa report. Hali po dyan sa luwas. Ano ba yan? Alright, kahilak man katong naging biktima, school principal, anagong mga tugang major sa pulis. Anyway, sana po matawan ang kiustisyaan. Salamat kan sa nung pagantabay. Ini po ang lalaking hindi inuumaga. Si Mr. M, di pong personalan, kita po naghapot lang. Goodbye, mabuhay. Ang hapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero masakit na ulit. Mahal. Magaling dyan, Skelan. Up to 12 hours todo ginhawa mula